Июниин 17-до заншалта ёһоороо Улаан-Үдэ хотомнай түрэһэн үдэрөө тэмдэглэһэн. Энэ дэмбэрэлтэ үдэр тухай манай хотын ажаһуугшад юун гэжэ һананаб гэжэ һонирхон асууя. Ёһото заншалаараа Улаан-Үдэ хотомнай түрэһэн үдэр болохо байна үглөөдэр, День города. Да. Энээн тухай юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Я поздравляю всех жителей нашей Бурятии с таким замечательным праздником. Мэдэхэ юм байна. Ехэ сайн байна. Хаанаһаа ерэһэн байна? Би Монгол улсын иргэн байна. Һайн үдэр гэжэ хэлэхэ байна. Ёһото заншалаараа Улаан-Үдэмнай түрэһэн үдэрөө тэмдэглэхэ байна. Энээн тухай юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Мы первый раз в этом городе, сами мы из Петербурга. Город очень понравился, если честно, не ожидали. Дороги отличные, мы сюда приехали на мотоциклах. Улаан-Үдые энэ ехэ ойн баяраараа амаршалаад лэ, тиигээд лэ саашадаа иимэ гоё боложо байхыень лэ, хүн зономнай амгалан тайбан байхыень лэ хэлэхэ байнаб. Но каждый год встречаю, вообще мне нравится, особенно это фонтан. Всё время любуюсь, сижу. Улаан-Үдэ хотоёо үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди. Мэндэ. Манай Буряад Уласай хото болохо Улаан-Үдые түрэһэн үдэрөөр амаршалнаб. Хорошо, что отмечают. Хүнүүд түрэһэн үдэрөө тэмдэглэнэ ха юм бибди. Тэрээн шэнги ямар бэ даа дүн гаргаха. Хүхэ трактор һаруунай, талаараа, талаараа, хүхэ трактор ерэнэ, нэрэ, нэрэ, нэрэ юумэл долоо, долоно. Улаан-Үдэ хото тухай та юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Улаан-Үдэ маш тааламжатай, гоё лэ. Вашим жителям пожелаем, чтоб город так же цвёл, как и сейчас, ну и чтобы всё было отлично у всех жителей вашего прекрасного города. Ерэхэ гүт харахаа? Магадгүй, би путешествиедэ участвую. Танай нюдэндэ харахадатнай Улаан-Үдэ развиваться болоно гээшэ гү? Ну, конечно, развивается в лучшую сторону. Красивый город становится. Ерэхэ бүхэдэ һайхан гоё боложо байна лэ даа. Хаанаһаа ерэнэ? Захааминһаа. Ута наһатай, удаан жаргалтай, элүүр энхэ, эбтэй эетэй, энэ алтан дэлхэй дээрэ жаргажа ябая лэ даа. Улаан-Үдэмнай гоё боложол байна. На месте не стоит гэхэ юм гү. Гоё байна. Байна. Буряадынхаа арад түмэнд Улаан-Үдэ хотынхон 371 жэлэй ойн мэндыг Монгол Улсын Хүбсэгэл аймгийн Мүрэн хотын ахмадууд мэндэ хүргэжэ байна. Манай буряадуудта мэндэ хүргэжэ байна. Баярые мэндэ хүргэе. Улаан-Үдын түрэһэн үдэрөөр амаршалнаб. «Асуулта» гэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад Уласайнгаа ажаһуугшадта һайн һайханиие хүсэжэ, харин Улаан-Үдэ хотомнай ходол һалбаран бадараг лэ.